Nah, apa yang Ustaz tak sebut di sini, syirik, kalau kufur terbagi dua, syirik juga terbagi dua. Ada syirik besar, syirik kecil. Kalau itu contoh syirik besar yang boleh membawa kepada hancurnya amalan, sebab Allah berfirman pada ayat 65 Az-Zumar, tolong ikut, la in asyrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin. Apabila kamu terlibat dengan syirik, hancur musnahlah semua amalan kamu, dan kelak kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Semalam Ustaz ditanya oleh seorang ibu, Ustaz, andai kata dia disuruh oleh mak mertuanya percaya cakap bomo, pergi ke bomo yang ada amal-amal tilik tenung dan sebagainya, karena tak mau mengecilkan hati mak mertua, dia pergi juga. Apa hukum Ustaz? Ustaz jawab haram. Ustaz baca ayat, wala taqul wala wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Sekiranya kedua ibu bapakmu menyuruh kamu agar berbuat syirik, sedangkan kamu sendiri tidak tahu, jangan patuhi kehendak kedua mereka berdua. Namun demikian, gaulilah mereka berdua di dunia ini dengan baik. Ada tak larangan jangan kamu patuhi bila yang disuruh itu syirik? Ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, dalam agama ada tak perkara yang kita boleh bertolak ansur, fleksibel? Ada yang amal begini, amal begini. Ada yang masih pakai usalli, ada yang gerak-gerakkan tangan, ada yang turun dari berdiri tangan dulu, ada lutut dulu, ada yang naik dari sujud ke atas dengan bertelekan begini, ada begini, ada bertelekan pada paha. Semuanya Nabi pernah buat. Ada yang baca Fatihah, bismillahnya kuat, ada baca bismillah perlahan. Semuanya dalilnya ada dari Nabi. Selagi dalil ada, boleh tak? Boleh. Tapi syirik tak ada tolak ansur. Buktinya, begitu orang-orang Arab jahiliyah coba hentikan dakwah Nabi dengan ditawarkan harta, Nabi tolak. Wanita, Nabi juga tolak. Pangkat, Nabi juga tolak. Akhirnya mereka fikir, nah kalau begitu kita kompromi saja wahai Muhammad. Kami bersedia menyembah Tuhanmu tahun ini, tapi dengan syaratmu dan pengikutmu menyembah Tuhan kami pula berhala-berhala tahun depan. Nah, tahun begitulah berganti-ganti. Langsung turun surat Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun. Katakan, hai Muhammad, hai orang kafir, la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'bud wala ana a'bidu ma abattum wala antum a'biduna ma a'bud lakum. Katakan, hai Muhammad, hai orang kafir, aku tidak akan menyembah apa yang kamu sembah, kamu juga tidak akan menyembah apa yang aku sembah. Aku tidak akan menyembah sebagaimana cara kamu menyembah, kamu juga tidak menyembah sebagaimana cara kami menyembah. Bagimu bagi agamamu, bagiku agamaku. Nampak tak di sini tidak ada kompromi dalam akidah? Dalam akidah tak ada kompromi. Itu sebabnya ibu-ibu, minta maaf saja kalau kita dah terlanjur, dah terbiasa. Tak ada istilah tahniah sempena Christmas. Itu adalah hari besar agama yang mendakwa Isa anak Tuhan. Kita pula hendak Happy Christmas, Merry Christmas, tulis atau kirim kad, ucap tahniah. Kata Sayyidina Umar, siapa yang memberi ucap tahniah sempena hari besar agama lain, di padang mahsyar mereka akan dibangkit bersama-sama mereka.
masalah kecil. Bukan masalah kecil. Betul tak? Kita sebenarnya ialah walau bagaimanapun dengan tujuan untuk harmoni, kononnya integriti, tapi kita ada batas. Betul tak? Tapi dalam masalah amalan kita boleh. Jadi menjawab pertanyaan puan tadi, Ustaz kata tak boleh, tak boleh. Tapi walau bagaimana gauli dia dengan baik, tapi apa yang dia suruh itu tak boleh. Ustaz bukan reka sendiri. Betul tak, Bu? Dan Ustaz oh tapi bimbanglah Ustaz dia. Jangan bimbang, kata Ustaz. Ambil sebab. Kalau kita anggap itu problem hubungan kita dengan mak mertua, pahami ayat 1000 dinar. Tadi kita baru sebut tentang murah rezeki. Kan ada satu lagi, apa dia? Allah akan beri kita solution. Siapa bertakwa pada Allah, Allah akan beri kamu way out, makhraja, solution. Apa saja problem yang awak hadapi, hubungan tak baik dengan mak mertua ke, bila kamu tak ikut syirik, ada unsur-unsur takwa tak padamu? Ada. Allah janji. Allah tak pernah mungkir janji. Seperti umpamanya kita mungkin ada menghadapi anak suka bangkit malam, anak-anak suka balik umpamanya jam 2, jam 3 malam. Anak-anak suka buat begini-begini. Oleh syaitan, kita akan dibisikkan, jangan tegur, jangan tegur, biar dia, jangan tegur. Nanti kalau kamu tegur, dia akan lari dari rumah. Itu suara siapa? Melarang kita tegur anak ini, suara siapa? Syaitan. Dia mahu kita jadi kawan dia. Sebab Nabi ada sebut, as-sakitu anil haq syaitanul akhras. Yang membisu terhadap perkara yang hak, yang dia patut tegur, dia tak mau tegur, dia adalah syaitan bisu. Itu lagi teruk. Yang dia tadi tak bisu. Suami tengok isteri tak tutup aurat keluar rumah, dia tak tegur. Anak tak tegur, nanti dia marah, nanti dia syaitan yang bisikkan. Padahal bila kita tegur baik-baik, ada ciri-ciri takwa tak? Allah janji, insya-Allah dia tak akan keluar. Tapi kita dalam dakwah pun ada metodologinya. Ikut modnya budak, jangan sekali-sekala, jangan meletih saja. Dia ada cara lah, dia ada cara. Betul tak? Dakwah pun ada caranya juga. Dan Allah tak pernah mungkir janji. Di sini bahayanya syaitan dia tu. Baik, ibu-ibu hadirat yang dihormati sekalian, Ustaz. Nah, Ustaz tadi sedang sebut syirik ada 2, syirik besar, syirik kecil. Nah, syirik besar Ustaz sebut tadi ada 8. Syirik kecil apa contohnya, Ustaz? Di antara contoh syirik kecil, bersumpah dengan nama selain Allah. War Rasul, demi Rasul. Wal Ka'bah, demi Ka'bah. Demi keris pusaka nenek moyang. Demi macam-macam, demi selain Allah, hukumnya syirik. Yang boleh bersumpah dengan makhluk hanya Allah sahaja. Wasyamsi, demi matahari. Wal qamari, demi bulan. Wal laili wad duha, kan demi itu Allah bolehlah. Manusia tak diboleh. Bila bersumpah dengan nama selain Allah, man halafa bi ghairillahi faqad asyraka. Siapa yang bersumpah dengan nama selain Allah, maka syiriklah dia. Cuma nak digolongkan syirik besar ke atau kecil? Jawabnya kecil. Tapi kecil bukan maknanya dosa kecil. Coba bayangkan apa yang Abdullah bin Mas'ud tadi sebut. Sesungguhnya aku bersumpah dusta dengan nama Allah adalah lebih aku sukai daripada aku bersumpah dengan nama selain Allah. Dapat faham? Kata Kak Mah, Ustaz, ada gelas untuk minum Ustaz. Kak Mah hilang lah Ustaz. Ada ambil ke Ustaz? Ada Ustaz bawa tak? Piring, cantik piringnya, tapi tak ada tempat duduk Ustaz. Ustaz dah ambil. Lalu Ustaz berbohong. Demi Allah Kak Mah, Ustaz tak ambil. Ustaz bohong tak? Kata Abdullah bin Mas'ud, aku bersumpah dengan nama Allah tapi bohong, aku lebih suka daripada aku bersumpah dengan nama selain Allah walaupun itu benar. Dah dapat faham? Maksudnya besar tak dosanya itu? Padahal bohong tadi dosa dah. Namun dengan nama selain Allah lagi besar.
Itu maksudnya. Ibu-ibu dan bapa-bapa yang dihormati sekalian, Ustaz tadi dah sebut tentang tangkal dengan ayat Quran, juga menurut majoriti ulama adalah hukumnya boleh tak? Tetap tidak boleh. Tetap tidak boleh. Ustaz kira ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan pada hari ini. Ini Ustaz kira cuma dia punya penjelasan saja. Kita mungkin boleh baca.